gatatu. Hanyuma rero bahita bagurana gatoya uko bari bakinye ubushize, izakinye kwa kabiri zikina kwa gatatu, mu gihe zakinye kwa gatatu ziza ku munsi wo kwa kabiri, birumvikana byamaze guhinduka. Niyo mpamvu uyu munsi ku kibuga cya Villa Park kabisa mu mujyi wa Birmingham, ikipe ya Aston Villa itozwe n'umutoza Unai Emery iraza kuba yakiriye ikipe ya Paris Saint-Germain yo mu gihugu cy'Ubufaransa. Umukino ubanza byari bitego bitatu bya Paris kuri kimwe cy'ikipe ya Aston Villa, no mukino ukomeye cyane, mu gihe undi mukino urabera Signal Iduna Park mu gihugu cy'Ubudage uza kubahuje ikipe ya Borussia Dortmund iza kwakira ikipe ya FC Barcelona. Rero umukino ubanza wabereye kwa Barca, birumvikana kuri Stade Olympique Louis Campanès, byari bitego bine byose bya Barcelona, ibitego bya Lewandowski, bya Lamine Yamal ndetse na Rafinha, ku busa bw'ikipe ya Borussia Dortmund yari hasi cyane. Ubwo n'umukino nyine nawo ukomeye, ariko bigaragara ko Barca isa naho iri kugenda ikandagira muri kimwe cya kabiri kirangiza. Gusa nyine nawoze mbona abakinnyi benshi ba Dortmund bavuga ko ni match itararangira, nyine birumvikana ko bagomba kujyamo bize kuza kubona intsinzi ngiyi mikino yari kuri uyu munsi. Komereza aho tubwire team news, amakuru ari mu equipe mbere yuko imikino iza kubimanuka na yahe. Dohere nko ikipe ya Barcelona niyo kipe nabonye iza kuba idafite abakinnyi benshi mu by'ukuri basanzwe wenda banabanzamo, uretse nk'umuzamu André ter Stegen byamaze kumenyekana ko kugaruka muri sezo biragoye cyane, ntabwo aza kuba ahari. Ariko n'ubundi Marc Casado, uyu musore ukina nka nimero 6, nawe ntabwo ahari, afite ikibazo cy'imvune gituma ataza kugaragara muri uyu mukino. Ubwo ni ku mukino zo guza ikipe ya FC Barcelona ndetse n'ikipe ya Borussia Dortmund. Hanyuma kandi undi mukinnyi udahari ni wa mwana bita Marc Bernal, nawe akina mu kibuga hagati, ntabwo aza kugaragara muri uyu mukino. Ariko aho bigoye cyane ni umusore bita Alejandro Balde ukina kuri gatatu, ukinisha imoso kabisa, nawe ntabwo aza kugaragara muri uyu mukino. Yaravunitse mu mukino wa champion, ntabwo aza kuba ahari. Ubwo rero ni igihombo gikomeye cyane ku mutoza Hans Flick uza kuba ari mu Budage, ariko abandi bakinnyi bose barahari bameze neza cyane. Kwa Dortmund yo nahoze ndeba mbona ntabwo ari abakinnyi benshi bari kubura, uretse nka Marcel Sabitzer, uyu musore w'umunya Autriche niwe wavuga udahari kuri uyu mukino, usanzwe ubafasha. Abandi nabonye bahari kabisa, baraza kugaragara muri uyu mukino. Akoze cyane. Mbere ko tuza kumva ubusesenguzi bwo kuri iyi match, imibare iravuga iki hagati ya Dortmund n'ikipe ya Barcelona? Yes, ubwo wenda gatoya twise tunafatiraho turebera hamwe abashobora kuza kubona amakarita y'umuhondo ne bazakina imikino ikomeza, kubera ko nabyo bari byiza. Kuri ngo equipe ya Barca ni umwe wenyine yitwaye Inigo Martinez, ni umudefanseri wabo. Hanyuma kuri ngo equipe ya Dortmund ni Adeyemi witwa Bensabaini, umusore w'umunya Algeria, Couto, Girassi, Ryerson ndetse na Sabitzer, n'abakinnyi benshi bare babonye amakarita mu mikino itambutse. Hanyuma rero ayo ma equipe yombi aheruka gukina iyihe mikino? Ikipe ya FC Barcelona muri shampiyona ubwo bakinaga na equipe ya Leganes muri La Liga bayitsinze igitego kimwe ku busa. Hanyuma ikipe ya Dortmund yo yakinaga Der Klassiker bakina na equipe ya Bayern Munich, biza kurangira banganyije ibitego 2-2, bose bakinaga tariki 12 z'ukwezi kwa kane nibwo bakinnye. Hanyuma rero uti imibare iravuga iki kuri iyo mukino? Ikipe ya Barcelona muri match bamaze gukina zigera ku 8. Ikipe ya Barcelona match enye zeruka Barca yatsinzemo match 3, banganya match imwe. Hanyuma kandi icyo wamenya, Barcelona mu mikino 3 rwose ya Champions League bamaze gukina muri iyi saison, ariko bahura n'ama equipe yo mu Budage. Ikipe ya Barcelona yose barayitsinze iyi mikino, kuko Barca murabyibuka ko yacapye ikipe ya Bayern 4-1, mubyibuka se? Hanyuma inatsinda ikipe ya Dortmund ibitego 3-2, irongera yitsinda ibitego 4 ku busa. Urumva navuga nyine muri match iheruka, izo nizo match 3. Ubwo rero mu rugo kandi Dortmund ntabwo yitwara neza cyane, kubera ko muri match 3 ziheruka rwose ntabwo yigeze yatsindira Barcelona, ko banganyishe 2 hanyuma bagira gute bahatakariza match imwe. Ubwo rero ndumva ari ako kantu umuntu yaba avuze. Gusa umusaza witwa Robert Lewandowski ni umusaza wo kwitondera cyane. Barakubwira ko kuva yageze imyaka 30 Lewandowski mu mikino 59 amaze gukina, amaze gutsinda ibitego 60. Akoze cyane. Rigani ushingiye kuri izo match facts team news ibere yazivuze, ugashingira ndetse no kuri match ibanza ya 4 ku busa, hari ikintu wakwizeza abafana ba Dortmund? Hari
imashini rutura ikora ibijyanye n'amastatistique barayifata ni amasoftware bakora abazungu noneho barangiza bakashyira mu byo bita computer zitandukanye noneho bikaza guhurira mu byo bita super computer nyango rabiza Excel noneho ikaza gusa nifata ibintu amadatazi yagiye aba collected mu masoftware ari mu zindi machine zitandukanye noneho ikaza gusa nkuko wabishyira nko ahantu mu gasekuru ukabisekura noneho ukabikuramo ikintu kimwe iyi super computer ya Opta aba wabisaba ubundi mu cyongereza ni statistician noneho mu gifaransa ni aba statisticien. Okay. Ibyo avuze baravuga yuko ikipe ya Dortmund ifite less than 1%. Less than iri munsi ya 1% kuko yakwikarifiye. Ubwo banze wumve ko ikeneye kwikira ibitego 4 igashyiramo n'ikinsinzi cya 5 Barca nta gitego yari yabona nawe tubyumva yuko ari ibintu biri presque kuba impossible haba ibintu bidasanzwe kugira ngo ibyo bintu bibe ibyo rero birashimangira ko Barcelona kwinjira muri kimwe cya kabiri biri clear and obvious ku kigero cya 99 birenga biraba bibaye inshuro 160 ikipe yaratsinzwe ibitego 4 muri match ibanza n'umundi ivamo ni ibintu bisanzwe imaze kwa 159 mu Champions League muri knockout kuvuga ngo nagutsinze 4 nkakwirimina so ubwo rero ni ikipe imwe yabashe gutsindwa ibitego 4 hanyuma ikabasha guprogressa muri round yakurikiyeho n'amateka twibuka yavuba bagiye batsindwa 4 bakagaruka abantu bakwibukiranya wenda nk'ikipe niba wibuka Axel Deportivo La Coruña yigeze kugarura ibitego 4 kuri kimwe ariko ni 4 kuri kimwe ntago ari 4 ku busa so biragaragara ko Barcelona rero mu byukuri imaze igihe yiteguye imaze igihe imeze neza cyane groupe yayo imaze igihe itsinda cyane kuri ubu ngubu na Barcelona byayibaye ibyo uri kuvuga muri 2013 itsindwa na Borussia Dortmund ibitego 4 n'ubundi bikarangira nayo ibaye elimine n'ubundi Dortmund yayivanyemo urabyibuka Dortmund ijya ku mukino wa nyuma na Bayern ndibuka ko na Bayern yakinaga na Real nayo yarayitsinze ibitego byinshi Real yatsinzwe 4 kuri kimwe na Bayern na Bayern nibyo na Bayern na Dortmund yatsinze 4 kuri kimwe na none Real yatsinze gusa bigaragara ko nyine na Barca byayibaye ko yaratsinzwe 4 kugaruka bikanga kandi yabitswe n'ikipe Borussia Dortmund 2013 nayo niyagaruka Dortmund rwose ndabine burya cyane urabyindabyuka cyane Dortmund yatsinze Barca ibitego 4 2013 nakandi kantu gatoya ruvanga tuva ko ndabicuritse gatoya Dortmund yaratsinze Real noneho Bayern yitsinda Barca yego muri 2013 byari bicuritse ni Bayern indi mibare hano barakubwira ngo Barcelona's attacking trident ubwo ni trio iriya trio yayo iriya urumva trident ni kakanu kize kuvuga kamenyo kimeze nk'amajago kimeze nk'amajago cy'ibyinyo bitatu trio ni iyo tri ni gatatu trio dona amenyo nyine nubwo ni nka cyamajago ni nka kwa kundi kiba gifite ibyinyo bitatu bura usatiriza umeze nk'ine kabira byinyo bya majago barakubwira Barcelona's attacking trident were at their formidable best in the first leg with Rafinha, Robert Lewandowski and Lamine Yamal all on target. Urumva mu mukino ubanza kugira ko bose batsinze. Take their combined tally to 27 so far in the Champions League this season. Bango bose uko ari batatu bamaze gutsindira Barcelona ibitego 27 uko ari batatu yo kugira hano mu bitego 27 muri Champions League. Hanyuma bakakongera bakubwira ko iyi kipe ya Barcelona kuva umwaka wa 2025 watangira muri Champions League muri match 24 muri toute competition irani beaten 24 Barcelona iratsindwa yatsinzemo 20 inganyenye bisobanuke neza Barcelona niyo statistique yo kumva uyu mwaka kuva watangira yatsinze match 20 inganyenye iratakaza umukino ibyitezwe rero iri joro nuko Hans Flick ashobora kuza gutekereza wenda kuba yaturuna akaba yagira abakinnyi bake muri babandi tumenyereye babanzamo ashobora guhereza iminota twakoza tukareba probable lineup tubisoza ubundi tukanzara
rwose tuvuga ko iyi atari match yo gutindaho icyaba gikomeye Dortmund yakora byaba ari nko gutsinda byoroheje 1-0 se ubwo nabyo byaba ari surprise nabundi byitezwe ko Barca igomba kwitwara neza. Probable rero uko imeze kuri rwa equipe ya Dortmund Kobel arahari mu izamu, Sul arahari, Emre Can, Anthony, Rerson, Kaza Svensson, Chukwemeka, Gross, Girassi ndetse n'uwitwa Bayer. Hanyuma Barca Szczesny mu izamu, Kunde, Kubarsi, Nigo Martinez ndetse De Jong arahari, Pedri, Yamal, Lewandowski, Rafinha ndetse na Lopez. Akaba rero ari uko ngoko bimeze kuri Probable ku mpande zombi kuri Dortmund no kuri Barcelona. Urakoze cyane, twamamaze gatoya cyane ku dufashe twamamaze noneho tuze tuganira kuri Paris Saint-Germain mu Bwongereza, hanyuma noneho twinjire no mu Rwanda mu isaha yacu ya mbere ko tuza kuba twinjira mu isaha